Ira, iram tui makashā mi zangda leila, zangda leikha khongnai ngasotnaobing china pāng khangkāmengra, ngasopamda khaleibing. Iram tui makashā zangakha shapshi tui eina leiteokha hāngmi kajina. Iramnao mang kahai chān thākha chang. Okay. Ishiwui Tangkhul iramli pastor kasānglāk eina sākasā ojā Mahāngthei Humbumnao. A hi phasā maringphāla pamda lei, chieina awui vang seihā sāmikhavai da shimkhurna porāda lei. Achichāna ithumwui khali atam kachāli seihā sāmilu kaji hi hāngngaiya. Ojā Mahāngthei, a hi zingkum 90 khalāngaira, pastor kasāng kasā rākahai mina, Humbum eina da hāngda lei. Awui vang seihā kasāli mamalaimilu. Jishuna Jerusalemli vāhaokida mayangreilakha zatphokhaowa. Jerusalem jihaiakha ali bichar sākhavai apam, ali cross li hokthangkhavai apam, shaothatkhavai apam, chikhurli chichanlaga ringluiki kaji apam, ringluilaga kazingram kāki kaji apamna Jerusalem hi. Kachot kachāng kala tekkhamathei khangarum apamna. Mikumowui ningai eina yangakha Jerusalem hiya chot kachāng apamna. Ringkaphā apam maningmana. Kha maikhayā chi naoda kharān, kharānda. Kha mikumo sāda shitkasang china chiyākha theivārala. I thilakha ringluishitra, kala kazingram kāra kaji hi ithum kachungchākha ningnunglāk eina kathei hi machungsālapai. Jerusalem khavā, vā kaji shongfa hili Jishuna chikathā china ali ning mateongasakmana. Ana sāki kaji chi awui ning chi mangateila a vāi. Kala Samariawui ngaleiya kakān atam tharan chili Samariawui khu akhana ali welcome masāthui. Chieina James eina John awui sākhangatha khani china chitheilaga maringphāmada kazingram eina, kazing eina mei hotālaga thotthathaosila khu hili da anina Jishuli hānga. Kazingram eina mei hotālaga ithumli welcome masāmada khaleibing hili mei thothaosa kaji hi Bible li kazang hi, hina khare maningmana. Elijahwui atamlila, wungnaobingwui khararchan kakhane, akhum akha chili zangda khaleina. Elijahli Samariawui awunga Ahaziahna awui apamli horākhavai ana shipai chihovai. Khareli shipai 50. Elijahna kazingram eina mei hotālaga shipai 50 chi katonga thothathao. Kakhanelila shipai 50 chihovālui. Elijahna kazingram eina mei hotālaga katonga thothatluihao. Khanishida shipai 100. James eina Johnla chi khararchan chi theida leira. Chieina Samariawui ithumli matheikhami hikathā mibingli athut khuisāla da anina Jishuli ngahāna. Kha Jishuna mamayāmana. Ithumwui Bible kaikhaliya, ishi Tangkhul Bible mazangmana, kha Bible Luke wui kapikahai originally ithumli pāngli maleithu jina. Luke na original kapikahai pa hi. Kha Luke na kapikahai original wui copy mina thāda yekkatā, chi atamli Xerox maleisāthu machang, kapikahai chi akhana yekkatā, yekkatā copy kachungkha lei jina. Copy kachungwui ngachai chili, kaikhaliya Jishuna James eina John li, naniwui wuklungli zangda khalei khi manglā khala da ngahānda. Kachikathā manglā zangda nanina mei thothaosa kaji kahāng khala. Iva mikumowui naomayara, jiya Jishu. Iva manglā khuikhavaiwui vang kharā maningmana, kha manglā mikhavaiwui vang kharāna da Luke wui lairik kaikhaliya zangda lei. Kha lairik hi naoda khalenga sāhaokida Bible translator bingna mazangthu jina. Ithum Bible translation kasāliya lairik hi rarmeikha phāmei jina. Lairik hi naoda rāakha awui aman chi suitāmei jina. Chieina arui khi manglā khala da hāngda khalei, iya mikumoli manglā mikhavai vangna, khuithui khavai vang kharā maningmana kaji text pa hi, kha chamhaokida Bible translation kachungchangli mazang jina, ishi Tangkhullila mazangmana. Mazangsai chilala, arui hāngda khalei, naniwui wuklungli zangda khalei manglā hi khisā manglā khala chang, da hāngda lei chi mashunga. Varivara iya miwui manglā khuikhavai vang kharā maningmana, kha miwuili, mili manglā mikhavai vang kharāna kaji hi, hi Jishu Khristawui tuilākda leira. Kaja, Jishu Khristana mei chihotāda, Pentecost thang chi. Chithang chiya miwui manglā khuikhavaiwui vang chihokatā maningla, kha miwui manglā chipemmikhavaiwui vang mei chihotāi. Athut kakhui maningla sokhami mei hi chihotāi. Athut kakhui ningai kazā hi ithumwui Vareshiwui mission, mirin ministry liya atam malei jina. Kaphā sākhavaiwui atam eina tangda maleiakha, athut kakhuiwui ningai otsak hiya makānna jina. Atam chi ithumna singmamānmeida ithumwui vang tānar jina. Ithumwui Bible li makazang Philip's wui otsak da lairik akha leida lei. Hi lairik hi Acts of Philip kaji hi Jishu thihailaga zingkum 300 khalānghailaga lengkashok lairikna. Chili zangda khalei khararchan akha hithāda zangda lei. Philipna paokaphā hi hāshokda leilakha mi kaikhana ali chipathaowa ji, Philipli. Chieina Philipna awui malung vāthaokida ali ngasozatda khalei Bartholomewli mei eina thotthathaosila, paokaphā hāshokda khaleili chipatda khalei ini ithum hili, athumli mei eina thotthathaosila da ana Bartholomewli ngahāna jida. Kha meiya ani chi mahotāthui ji. Kha leilakha Philip hi malung vātnahaokida ana mi chibing chili khonshilaga ngalei hina makashoklaga athumli mayuithathaowa da hāngda lei. Paokaphāli chipatda khalei chang bing chili. Arui Mishanwui akhum 16 chili chang, Korah phaningungda lei chang, Moseswui khararchan chili. Korah kala ngasotnaobing, Abiram, Jotham longli, chithāda ngaleina mayuithatkahai, chithāda khararchan chi akha lei. Kha khararchan chithā mamānakha, naoda Philip hi kazingram kakā atam tharan hili, ali kazingramli mazangngasakmana ji. Zimiksho 40 thang kazingramwui veikhur chili nganingngasaka ji, mazangngasakla. Khiwui vang khala jiakha, Jishuna nana atam akhali mili athut khuihaokida, miwui manglā khuihaokida, chiwui tandi nali ngalāngda kazingramli mazangngasakmara da 40 thang kazingramwui veikhur ayarli hai da Philipwui otsak lairik hili zangda lei. Kala chili zangda khalei, lairik chili khararchan akha zangda khaleina, Philipna sāthatkahai manglā khuikahai mibing chi Jishu Khristana ringluingasaklaga kazingramli zangngasaka da khararchan chi zangda lei. Hiwui kakhalat pava ithumna khorumda khalei Varivara hi, ithumwui manglā khuikathui, ithumli tandi khami hi awui ningkachāng maningmana. Arui haokaphok chili ishiwui Associate Pastor Ojā Victorna hānghaira, ithumwui Love Festival sāki leida khalei hi. Hi kasā eina Varivara hi leikashina kaji ithum mathālāk eina theikhuisa kaji. Ithumna khorumda khalei Varivara hiya leikashi, leikashina pemthing kahaiya Varivarana. Chieina ithumna ali yanglaga ngacheerang eina khorumda leiakha, kala awui bichar chili ithumna ningaishida leiakha, ithum Varivarali theichao majiranga. Kha Varivara hi leikashiya Varivarana da ali ithumna, ithumwui manglā ali nganailāk eina chithāda leikashi ningai eina ngasosāpaiakha, ithumwui shitkasang hi ritphok haira. ithum shitkasang hi mapung phāphok haira kajiwui khudamna wo. Kha Varivarali nana ngacheeda seihā sāda, church kakāla ngacheeda seihā sā, i church makākha Varivarana ili khonshira, tandi mira kajiwui ningaina kāda leikha, ithumwui shitkasang hi aruila pailāk eina zatla angayung mazangrangla kajina. Varivarava ithumli leishilāk eina ngasongaida khaleiya Varivarana, manglā mika kaji hi Varivarana. Shongfa zatmamanlaga Jishuli sākhangatha sākhavaiwui mi kathum rāsamphanga. Chieina athumli Jishuna kharepā chili Jishuna hithāda hānga. Na i athishurga da nana hānga. Kha chukmajā kazaklu. Iwui athishurkha shim maleimara kho. Khangaveng kaho hi maleimara kho. Ramfuna lungkhurli shim leiya. Vānaobingna athip leiya. Kha ili shurda khaleibinga khumkui sākhavaila maleimana da hāngda lei Jishuna. Jishuli kashurda khalei hi ithum katonga theology katambingla, makatambingla, ministry li ot sāda khaleibingla, masāda khaleibingla, mathuklāk eina chukkhamaja hi darkar sai. Ithumna Jishu Khristali shurda khalei hi thāda ringphāhaokida ringphāhaora kajiwui vang kashur maningmana. Kha cross phungra da kashurna. Hi hi ithum atam kachida ithum khalatta hāngkhamachin, kala hāngkachithei hi darkar sālāk china. Aya ishiwui church office li mayangnao akha Vareshi sāngaiya da counselling vang rāi. Chieina ini kasāngkha khararchān sā atam tharan chili ana hānga. Aruihonwui dharma kazat hiya, Vareshibingla mavareshibingla, dharma makhaila, dharma kazat mi kachungchang hiya, athum khalattawui awuk pemkhavaiwui vang kasāna da ana hāngda. Da chi mashungda leiwo. Nathumna yangakha, ithumwui Vareshi katong hi, saikora hi, ningai mathāda mashungda kasā hi maningmana. Evangelist kaikha, pastor kaikha, missionary kaikha hi, athum khalatta tongzākhavai vang kasāna. Hindu hilila chi papama, athumna guru, guru da zatda khaleibing hi, kachungchanga thāda athum khalatta ringphākhavai vang sāna. Guru kaikhana ngalānaoli thukmeihaoki kaji khararchānla chungla theidala, case la sāzatdala theidala. Muslim wuilila chi papama, Buddhist wuilila chi papama. Dharmawui aming eina i shāngkhuira ringphākhuira kajina chungmei. Jishu Khristali ithum kashur hiya, cross phungda shurki kajina kaji hi ithum atam kachida ithumwui seihā kasāli kala ningkaphaningli ithum hi mamalai kajina. Ithum ngavenglāk eina zatki kaji maningmana, kha ali ngasoda chotda zatki kaji hi, hi ithumwui Jishu Khristali kashurwui akhum akhana kaji hi atam kachida ithum hi mamalaisa. Kakhane kaho awui athishurra kajipa china ishāvāli rida chifuhaivuke, chiwui thili i rānaoke da hāngda lei. Jishuna kathibing china kathi chi chifuranu da hānga. Jishuwui tui mathāmana. Jishuva mili leikashi, shimkhurli leikashi. Kha ana thikahaipa chili thāda thikahaibingna chifuranu kaji hi Jishu Varivarāwui tui mathā china. Kachama tuingashitli ningkhami akhavāva, ava avāli khayāshilu kaji hi kachama tuingashitli zangda khaleina da. Chieina Jihudiwui eina athishurdava, ishāva ishāvā thihaiakha, nao ina ali mathālāk eina chi khafuwui saksā khami hi iwui dharmawui otrin akhana wo. Kha Jishuna chi mathālu kaji hi khiwui vang eina ritlāk eina hānghao. Bible kathembingna hi yanglāk eina ngaphatngaroklaga hilāka kaji hi matheiranga. Kha Bible li thāda marak marakli kateokhava kachithei zangda lei. Ezekiel lila Mi kathiwui shimli na mavālu kaji Ezekiel lila zangda. Ezekiel wui apreiva kathi atam tharan chili, na preiva kathi atam tharan chili, na chara matālu kaji zang. Jeremiah lila nawui keinung chili mi kathi kasā kashok apam chili na mavālu kaji zanga. Kala pāngmonshi 21, akhum 21, tuizā 11 chilila, pāngmon kaikhava ava avā thihaisālala kathi apam chili mavākhangasakmana, pāngmon kaikhali. Kala Mishanwui akhum 6, tuizā 6 eina 8 chili Nazarite kaho mibing chi shimkhur thihailala athumli machapngasakmana. Samson hi Nazarite kathāda lei. Kha chibing chiya special kasā mibing da, Jeremiah hi marānna, Ezekiel hi marānna, pāngmonbing hi kapangkahaina, kala Nazarite bing hila kapangshok kahai mibingna. Kha Jishuna hāngda khalei mi, ili athishur kaji saikora hiya ava avā thihailala kathi chifa chili mavālu kaji thāda leida khaleina. Chieina Bible kathembingna hili yanglāk eina ngaphat ngaroklaga hilāk kaji matheimana, kaikhana hāngda, Jihudiwui ngashan athishurdava mi hi thihaiakha lungkhur lungli kum akhawui vang haiya. Kum akha chi kuphaira chieina awui arukui chi lungkhur chiwui eina khuishoklaga khangatei apamli vāhailu haowa. Chieina lungkhur chi mi kathi katharbing chi chili vāsanglui jina. Chithākha kum akha zang jina. Mi kathi chang lungkhurli sanghailaga khuishoklaga apam akhali vā. Thākha mi hiva ili kum akha ngarailu, Jishu ina nali athishurga kha kum akha ngarailu kajiwui vang eina Jishuna i atam chākhava mazangpaimana da kahāngla. Kaikha Bible kathembingna kaikahāng pava, Luke na kakpi atam hitharan hili Vareshi haophokta dar leisai. Chieina naongarābingva Vareshi sāhao, ava avābing ma-Vareshi kasā leisai. Chieina Jishuna nava navāva ma-Vareshi thāhaola. Athumva kathi kathānda, thāda athum khalatta thāhaoranu da kahāngna dala hāngda lei. Hilāka kaji hi matheithura. Kakathum paliya, nawui athishurga da kakathuma yarnaopa chiliya, ana mashurranglaga i shimkhurli kapang tui unghānghaifuga da hānga. Jishuna langkonli singkahai mipa china khanukli mayangluimana da hāngda lei. Hiwui kakhalat katongkhava ava avāli maleishilu kaji maningmana. Shimkhurli mayanglu kaji maningmana. Kha Varivara eina ava avā shimkhur hi kajipa kapangra khala jiakha Varivarana rimeithuira kajiwui question na. Ava avāna shimkhurna Varivarali machuimeipaimana. Kha Varivarana Jishu china chuimeithui number one li haishon kajina. Khangatei shimkhurbing china number two, number three li rāpai. Alungthung chili Varivara haira, ayar kuimareida shimkhur ngasotnao theisā hi haiki kajina. Kajiwui kakhalat da iya thāda khui. Kala Jishu Khristawui theikakhuiliya, Jerusalemli vāda khalei hi a Varivarawui wungram hi khuirākhavaiwui vang a vāhaoki kajina. Awui mirinli Varivarawui wungram hi rākahaina. Awui otsak chili Varivarawui wungramwui pangshap chi leikahaina. Chieina Varivarawui wungram hi pangmeida, kakhalat shokmeida rākhavaiwui vang a Jerusalemli kavāna. Varivarawui wungram jiakha mirin kakapai chili kahāng ko. Mirin kakapai ithum saikorali mingaina haokida shimkhur chila hānghaisālu, ngasotnao chila haisālu. Varivarawui wungrampa hina number one li hailu kaji hi ana hāngda lei. Iwui ngasotnao akha arui hospital li makhuivāakha thihaora da leida lei. Chi atam tharan chili ina shungraisālu chu i hanhangkupai kajirala. Mi thihao kajipa hina number one, priority number one da, apali number one mi kajina da. Kazing wungrampa chili number one mifulu. Shimkhurpa chili maningmana kaji kathāna. Nagawui ningkhān hi akhama khanao thang samphang kaji haira. Chieina Naganaobing katongkha ithum ningkhān samphalungra da vote vāsanglu, vāthālu. Chithāhaiakha nana, ai iya khuram zatfukani, laga naoda ungthānaoke, da hāngrala? Ningkhān samkaphang chi priority na da, china number one da. Nawui khuram kazatpa china naoda rāpai. Jishu Khristawui mirinliya Varivarāwui wungram khuikarā hina number one na. Chieina ithumwui shimkhur ngasotnao hina khanaowali rāki kajina, kajina. Ithum katongkhalila chi papama, achon, achālakha hāngkahai thāda aruila, ili shura jiakha, Khristali shura jiakha, achichāwui krush chi phunglu. Chimang maningla, shimkhur ngasotnao lan pheisā hi azingla hailaga Jishu Khristali yanglaga zatlu kaji. Shurkahai chiya khanukli mayangungmilu. Lot chiya preivula khanukli yangunglaga machiwui pakra onthuihaowa. Gari thaolaga mangāli yanglaga thaowa. Khanukli yanglaga kathao gari mi mangavāmana. Gari thaolaga khanukmangli yangsisa accident na tāphunghaora. Kula shiphunghaora. Mangāli zatki kajina. Iwui khanukli, nawui khanukli leikahai chiya haithaolu. Kha mangāli Varivarā Jishu Khristana wungram mida khalei, chili yanglaga zatlu. Chili vākhavai pheikār kārphoklu kajiwui. Jishu Khristali kashur hi mapaimana. Chotlāka. Shipai akhana shipai sāi kaji hi ithumna kathāda thei. Shipai kachungchang hi athumwui phasāli khamā raikahaiwui achuk lei. Nongmeina sāzukahaila, training atam tharanli khaina kateokha sāzukahaila, ahuili, aphei pāng tekhaila, awui phasā chili achuk, a shipai sāi kajiwui achuk hi leida khalei. Ramshong nashāva nashāvā, ishāva ishāvābing, lui vāda khaleibing, lui vā chi kathāda theida, pāngchurdala athum hi. Tin yokpak singlaga sāhaoda athumwui pāng hi chur. Zinghamli mahailaga WhatsApp pamhaokida machula kateokha zikmei. Ithum Bangalore li pamda khaleibingna kateo chermei. Ithumva zinghamli mamahaithukida. Luili vāsāda khaleibingwui achukla athumwui asā hili leida khaleina. Ithum hi Jishu Khristali shurda lei jihaiakha, khi achuk phungda leikhala ithum? Ithumwui mirinli, ithumwui phasāli. Paulli ngahānsi chiya, Paulna, i Jishu Khristali shurda lei kajiwui achuk theingaila, i phatopli zanghaira de. Iwui hangkor hili mina leichaina shaokhamiwui khamā katheng chi leida leida yanglu da Paulna hāngshapra. Stephenli ngahānsi chiya, ili ngalungkui eina tamthatkahaiwui, ngalungkuiwui khamā chi, ili zukahai khamā chi matheili da hāngshapta. Ithumli ngahānsi chiya, na Vareshi sāhaira kajiwui achuk amahai na kali phungda leikhala da ngahānsi chiya kathā sāra? Achuk na kali phungda leikhala, i kali phungda leikhala? Chiwui achuk chi. Kala Jishu Khristana ithum ali shura jiakha krush phunglu kaji hi kaphā, makaphā ot haithaolu kaji maning ko. Nisha chi masāluilu. Shukhangrui ot chi masāluilu kaji maning ko. Kha ana hāngda khalei chiya, shimkhur chi nothaolu kaji ko chi. Shimkhur hi khamathānda va. I khipākhala kaji, ishāva ishāvā eina kharāda khaleina da. Iwui aman kasak hi iwui shimkhur eina kharāna da. Chieina Jishu Khristana iwui thi shura jihaiakha, chakashi chi nothaolu kaji maningda, khararchan hiva athishurda va. Kha kaphā chi nothaolu kaji de. Nana phāmeithui chi, aman sakmeithui kajipa chi nothailaga, ili, Jishuli number one na hailaga, ili thishurlu kajina. Jishuli kashur hi mapaimana, ithum mathālāk eina chukmaja phungra, krush. Ithum phap tāshon majimana. Kha Jishuva athang hāngngai thāda ithumli leishi. Jishuli kashur hi ithum phap matāmana jiakha, mashur theimana jiakha, kala shitkasang hi krush phunglaga i zatngai jiakha, arui ngathor hi phākhamataiya atam lei. Kaja Jishu Khristana ithum saikorali awui khongpar hili ana hoda khaleina. Hili rālaga krush kaphung chi ina tamchitheika. Khamā kakā chi iwui eina tamkhuilu, shapkhuilu. Ili rālaga leikashi hi khuilu kaji hi Jishu Khristana ithum saikorali arui ngathor hi hoda khaleina. Shitkasangbingla, mashitkasangbingla, rālu, hili phazāngarumlaga ithumwui manglārin, Jishu Khristawui krush kaphung hi hili tamngarumsa. Ana awui leikashi pangshap hi ithumli hili mikida leida lei. Amen.